Хакасияда СПИДтең тоғыр апарылчатхан акция чииттерні хазых чуртасха тартар хоостыра иртірілче. ВИЧ чуғынҷах ағырығның сығысчатханы паза хайди аннаң хайралланары чарыдылча. Ӱгредіг паза наука министерствозының полызиинаң школаларда, училищелерде, техникумнарда, вузтарда уроктар, чоохтазығлар апарылчалар. Хай пірее предприятиелерзер имнег тоғынҷылары киліп, андағох чарыдығлығ тоғыс апарчалар. Чоннаң хайди даа тоғыс апарза, чуғынҷах ағырығ Хакасияда тараанаң тарапча. Чуртапча пӱӱнгі кӱнге пістің Хакасияда 1646 ВИЧ-инфицированный кізі. Чуртапча олар прай аймахтарда, прай городтарда, кӧбізін Ағбанда, пілдістіг, Ағбанда кӧп кізі чуртапча, ВИЧ-инфицированный кізілернің саны ідӧк пӧзік. Ширинский аймағында, Бейский аймағында, Черногорск, Харатас городта, Саяногорскта ВИЧ-инфицированный кізілернің саны уғаа кӧп. Иң хорғыстығ ағырығларның пірсі СПИД кӧп кізінің чуртазын апарыпча. Хакасияда чуғынҷахтаң 200 азыра кізі ӱреен. СПИДтең тізең 50 кізі. Хайди таныхтапчалар имҷілер, чуғынҷах ағырыға пасха ағырығлар хозылып, чуртасты ӱсчелер. Олох туста пӱӱнгі кӱнде пу ағырығдаң тоғыр кӱстіг имнер пар. Оларны тӧремел іссе, тузазы полча. Чылдаң чылға СПИДтең тоғыр кӱрезер тоғыс тохтабинча. Пу даа кӱннерде тикке хазыхты сыныхтабызарға чарир. Кем хынча, ол хорыхпин, врачебная тайна пар, пірдее кізее чоохтабаспыс, хайдағ кізінің хайдағ, ну, ағырығ пар ба, чох па. Аннаңар айланчам, хорыхпин, позыңар инек тураза айланыңар, позыңарны ВИЧ-ке сыныхтабаң. 21 майда Ағбанда Хакас хазна университеті алнындағы ачыхта студенттер СПИДтең тоғыр чарыдығлығ чӧрім иртірерлер. Мында сіліг пастыра ВИЧ ағырыға сыныхтирлар, аймах марығлар, викториналар поларлар. Сурығларға орта нандырығ пирілзе, сыйыхтар читірілер. Соонаң СПИДтең ӱреен кізілерні сағысха киріп, тигірзер шарлар позыдарлар.